Yes. Usimanga wathi introduce andoyika nam. Abiza the apostles, the evangelists, the men of God, the men of power. Xa kuba into yonke, the men of God. Ndizibona ndihloniphekile into yobana ndibe phakathi kwenu. Kumnandi kakhulu enhlizweni yam. Andiyazi how ndingaqala ngaphi uthetha. Tatinondyolo useve kamandi man of God. Yazi ngoku uworshipayo apha nomana nebandla lonke kunento ithi qatha bakumethi. Le ndlela ishota ngento ezimbalwa kube kuthiwa siku-worship sermon, sikwinto eyi-worship ne-prayer. Ikhona efune undipha i-setup enjeyana, sibe sinabantu azawumane suka phantsi athathe imayiki aqhubeke. Ndibona into enjalo, entle kuphakame nje. Indoda ephethe iscripture esithile imane isibamba isiqinisa njalo ngosiphana ndinaloo nantsika. Amen. So ndinaloo nto apha phambi kwam ivele yandityhilekela njalo. Yangathi ungafumana iqonga lokuimpressa kakhulu le nto ndiyivayo uThixo ayenzayo. Ndifuna sincokole ngezinto ezimbalwa. Ndirhalela ke simbambe. Uyazi namhlanje kuzabafana yona xa izawuke ibande ke le. Yona izawufika ibande ncinci. Ndizakwenza lento ningayenziyo yofunda iBhayibhile oko. Funda uchapter abantwana afunde, funda nobani bani afunde, ndawugqiba ndihlale phansi. U-Ephesians masimbambeni u-4 uverse 11. U-Hebrews 1 uverse 3. U-1 John 5 uverse 9. Wabambe nje lo mavesi nje uwabambe meanwhile ndirhalela apha ke siqapheleni lo mntu ufunwa uThixo. Masondele ngolu hlobo. Ibandla liyibhodi yokukhupha abantu abalindelwe nguThixo. Awugqiba abathume athi xa besebephumile, athi nina nilukhanyiselo for temporal ne xa temporal ubanje nilukhanyiselo lwehlabathi. Aphinda athi nina niyityuwa yehlabathi. Kule ndawo ithe ukhanyiselo ithi awunawusithatha isibane usikhanyise ze uphinde usiqhusheke. Kwabonakala into yoba i-church yenzelwe ukuprodusa abantu abazaba lukhanyiselo. Ne? Undibambele ndithe first phase. First phase. Take note of that. First phase. Lento isimbulu bazalwane ngale ndlela. Bayayazi abantu abakwa-agricultural sector. Kwa-agriculture sine field, intsimu. Sawugqiba sibe nalaa nto kuthiwa i-seed bed. Apho kuthathwa khona imbewu iyotyalwa. Now, umhlaba, the world, field. Okay. And then the church is the seedbed. Therefore,
Iseedbed akulindelwanga kuyo sivuno. Kulindelwe ukukhula kwembewu. Akulindelwanga ntoni? Isivuno kuyo. Kulindelwe ukukhula kwembewu. Yawugqiba ithathwe iyoplantwa. Now, xa sawuthetha nge-world, asithethi ngazinduli nazindaba. Sithetha ngee-institutions. Sithetha ngee-institutions ezizezona zibuilda i-world. Take for instance, ezinye ze-institutions ezistrong apha, i-judiciary, i-executive, ibe yintoni enye, ibe yi-parliament, intoni, i-legislation. So, eza ndawo zindawo ilizwe elime ngazo. Now, ngokukaThixo kumele seyenziwe laa ntsimi ye-seedbed, akhutshwe laa mntu ayoplantwa kwii-institutions. Mamelani bazalwane, lo mntu sizambona kwezi vesi sizazifunda lo mntu. Now, aba babiziweyo babizelwe ukwenza aba bantu, but bazayinikwa ipattern uba lo mntu nizawumenza uzaba njani. Because ezi institution xa ndinoyithatha kwi-context yevesi uchapter 8 verse 19, ezi institution ziyanqwina zilangazelela ukwambuvela kwaba bantu. Ziyanqwina i-institution, ziyasheyikha zilindele ukuvela kwaba bantu. Therefore aba babiziweyo bamele ukumazi lo mntu bazawumenza. Number 1, funeka babe nematerial yomenza. Bayazi imaterial uba injani. Bazawumenza lo mntu, funeka bemenzile, funeka bemgqibile lo mntu, funeka eplantiwe, funeke lo mntu efikile phayana walukhanyiso lezwe. Wafika laa mntu wayityiwa yehlabathi. Wafika laa mntu wayinto ethile. Wafika laa mntu Ephesians 4. Lo Ephesians 4 ndifuna bantwana benkosi sonke sikhumbule uxanduva. The responsibility. Ephesians, yes. Verse 11. And he gave some to be apostles, the prophets, the evangelists, the shepherds, and the teachers, to equip the saints for the work of ministry, for building up the body of Christ. Okay. Ngelinye ixesha siye sicinga into yobana sishumayeza abantu efanele uba bashumayele. Asishumayezi bantu bafanele uba bashumayele. Sishumayeza abantu esimele uba sibathume. Abantu bacinga uba xa ukhulile enkosini funeka ube uyakwazi ushumayela. Kanti xa ukhulile enkosini usengaba ngumntu onecharacter ethumekayo. Sendithetha ubana usengaya kwezi institutions emhlabeni. Because we thought thina into yobana funeke xa ukhulile ukhulela ukuzothatha imayikhi. Kanti no. So kodwa esikhosana kanti ikhona into endingayiva ngaphandle futhi. Qale phansi. Siqhubeka.
Yes. Verse 13. Until we all attained to the unity of faith and of the knowledge of the Son of God. And the knowledge of the Son of God. To mature manhood. To the measure of the stature of the fullness of Christ. Is something responsibility to the stature, the nature of the fullness of Christ. Uyimake la ndawo. Ithi funeka side sathatha isiqu sika Kristu kumuntu wangaphakathi. Yes. Umuntu wangaphakathi umele uthatha isiqu sika Kristu. And lo Kristu ke ngoku isiqu sakhe ayizonyawo nantoni i-character combined. Yes. The character combined in your spirit. Hebrews is a Hebrews. Apha ke bazalwane sifuna uqaphela lo muntu. Sifuna ujonga lo muntu uzawuba njani lo sithunywe ukumenza. Sasaqaphela nje lonke. Hebrews 1 verse 3. Verse 3. He is the radiance of the glory of God and the exact imprint of his nature. And he upholds the universe by the word of his power. After making purification for sins, he sat down at the right hand of the majesty on high. Ithi lena ithi le version lo muntu ufuneka enziwe is the exact radiance of the God's glory. Ngamanye amazwi ungumqephu kandiwe kaThixo lo muntu simfunayo. Sizazama uchecka lo muntu simele basimenze. Simgqibile lo unanzike masiye no ngoba siyekile. Kodwa masivumelane into bana sinomntu ofana noThixo. Sinomntu oyi full representative of his being. Express siyamenza. Therefore funeka sibuze umbuzo ke ngoku oba lo muntu kufuneka sinenze wafana noThixo inoba injani material esetshenziswayo ukumenza. Anindiva ne? Lo muntu ufana noThixo. Inoba injani imaterial yomenza. Kuyabonakala. Uyabona xa userescue kubantu abangatyi nje ngamnje basela amanzi. Abantu abakwazi upheka bayakwazi uhlaba apha ufaka into ethile. Ufaka into ethile, incasa ethile. Ufaka la incasa ethile. Ingredients. Kuyabonakala into ba funeka siyiqwalasele ngomoya, siyimeditateile, siyihambile la material ukuze siqaphele amandla wayo, because kumele yenze umuntu onjengoThixo inoba injani material. Anicingi na ziministers into yobana la material imele kuqiniseka into yobana isemoyeni wethu senjoba siyayazi into engayenza. Anicingi kanjani? Masidluleke le material izawukhutshelwa ezinhlizweni izawukhutshelwa ezinhlizweni kanjani? Njengomfama izawufana nembewu. Umoya womuntu uzawufana nentsini, kukhutshelwe la material ezamzala. And then lo muntu sithunywe kuye ndithe ufana nentsini. Le nto uzayifaka kuye ifana nembewu. Nanti ke into ezakwenzeka. Zikhona izinto ekumele into yobana
uzenze ukuqiniseka into yobana laa mbewu iyasebenza. Masiqala apha. Do you know that umele obunye bobuprofethi bakho omele ube nabo, umele ukwazi uprofetha inhliziyo yomuntu, because inhliziyo yomuntu ingakifane nala mihlaba ikhankanywe. uMatthew apho kuthiwa waphuma kumhlwayeli, wazi umhlwayeli wahlwayela yawe imbewu kumhlaba othile, yabala mhlaba yangomeveni, yangoCamkwendlela, yangoMadwaleni. Kwabonakala into yoba ngabantu abaya zinhliziyo zabantu. Now kuyafuneka ke ngothina sikwazi uziprofitha inhliziyo, so that siyazi le nhliziyo hlobo luni lwenhliziyo, so that sizokwazi ukuyideliver sawugqiba silime. Sinomuntu ofunwayo apha, but izinto ezihlele abantu zibenze imihlaba erongo. Therefore imbewu yona singayiqwalasela si-approve, but uma sifika emhlabeni singafumani sivuno. Uyamqonda ucaleni kwendlela? Zafika ke intaka sezulu zayikhola, and then kuthi sesekugqibeleni kodwa yawela emhlabeni omhle, sifuna laa muntu yawela emhlabeni olungileyo, siyazele imbewu yanika isivuno. Therefore le inika isivuno kuchaza into yoba lo muntu ugqityiwe yile nto ifunwa uThixo. Because bazalwane asizulunga ukushumayela singayazi finish product. Asizulunga ukushumayela singayazi i-finish product. Simele ukuyazi, because kwakhokha kwenziwa ikhokha. Kuqale kube khona isampuli, and then kuthiwe nansi le khokha sifuna ukuyenza. Therefore bonke ababizweyo mabaqiniseke into yobana bazawutyala ezinhliziyweni ezirayithi. Bayinikiwe amandla uzideliver. UDavide uthi inkosi susa inhliziyo yelitye ufake kuyabona uba inhliziyo ikibe yelitye iphinde ibe kamoya. So uyanyanzeleka ube nawo amehlo okuzibona inhliziyo eziphambi kwakho. Uziprofithe inhliziyo eziphambi kwakho. Asizulunga ungabona product. Ayizulunga, ayizulunga. Kuzawunyanzeleka sisebenzise zonke izinto esinawusebenzisa for ukhupha iproduct. Iyaziwa le product. Ku-exact of his being. Ngunamashi kaThixo. Iyaziwa le mbewu. Iyaziwa le mbewu. Iyaziwa le nto ifunwayo. Mamelani bazalwane. Kude kwasadrestwa kodwa fix wena owenzayo. Fix your eyes unto Jesus. Kanti wenzela inceba pha. Uyakhumbula la muntu uzobayo apha eTV bathi nguRasta. Bathi kabanye abangakholwayo ukuzoba kukaRasta bathi uRasta uyayifumana ipicture yokuzoba kwenye uzoba enhloko kube kucika. Sendu uyayifumana na ipicture njengoba kuzoba okanye ukuzoba kuba ezicingela. Njengoba fix your eyes. Yes. Kwenzela into yoba wenze laa mntu ujongile. Wenze laa mntu ujongile. Ungenzi wumbi. Wenze yena engunguye wumbi. Wenze yena engolo uvukileyo. Ungamenzi engu-Adam wokugqibela. Umenze elithi iBhayibhile
asibhilongi kowafayo kodwa sibhilonga kovukileyo because yena uthathe uncamashi of his being. So let us come close. Simele, man of God, for John. Zonke strategies zibe at place. Zimele zonke strategies zibe at place. Now, apha bazalwane sinini business kuba asiqaleni uvisana kamanje. Asiqaleni ukonwabisana. Kodwa masambeni siyokwenza umsebenzi. Masokwenzana umsebenzi. Because sinengxaki indalo iyanqina ilangazelela ukuvela ukwenziwa nokuvela kwalamntu. Lo muntu makavele lo. Makavele lo muntu. Asinaxesha. Number 1. Ibalekile into ekuthiwa structural message. Your message must be structural. Structural. Is structural message. Sincedisa. Mosi. Lo muntu dada, lo uthetha naye. Lo must umhlaba omright. Kumhlaba omhle. Uyawazi umhlaba omhle unantoni? Umhlaba olungileyo. Nalo phandle umhlaba olungileyo. Unezinto ekuthiwa zi-photosynthesis. Zi-photosynthesis. Apho kuthathwa imbewu. Kuthathwa the granules, the seed. Ithi yawufaka. Jonga iqhekelo khona uyithatha uyithi. Yespinach. Akukho nento engathi ungabakho ispinach. Ungafana uyijika-jike akho nento. Kanti uthenjelwe umhlaba. Umhlaba une-capacitating power yokhupha into ibingabonakali iphume kuvela igqabi ebelingakhange libonakala kuncedisa umhlaba. Umhlaba une-photosynthesis, the capacitating power. The capacitating power. The capacitating power. Now, what's structural message? Unika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ukhuzeke emoyeni. Ikwenzela xa ugqiba uthetha, laa mntu akwazi uyihamba laa nto ubuyithetha. Akwazi ukuyitreyisa nge-meditation. I-meditation xa imeditata wenza le mbewu ikhuphe nento yayo. So funeka imessage simanga ibe structural. Kunento kuthiwa inhliziyo, man of God. Ngibonile mhliziyo sozivuphi ukhona khona. Inhliziyo sozivuphi joka. Andiyazi noba ndizawuthi ifana nejaji inhliziyo. Uyabona xa kuprezentwa into, inhliziyo ayifuni ibe ne-loopholes. Because ayide ivume xa ine-loopholes. Iyavuma kuba ivunyiswa. Funeka ingabi na zi-loopholes. Masithathe umzekelo. Uba sizawuthetha ngoYesu efile, sizawuthetha ngamandla ovuko emvusa. And then kuthiwa ke ngoku loo mandla ovuko azawuhlala ngaphakathi kwenu awenza imizimba yenu iphile. Kubonakala into yobana sizawunikwa into evuse uYesu. And then ke ngoku ukuyithemba kwakho kuxhomekeke kwii-details ozazinikwa uba ebefile nyhani na uYesu. Ebefile nyhani na uYesu. Usengenza impazamo apha uthethe into ebusifilifili uthi uYesu wayenguThixo 100%, uYesu wayengu umuntu 100%. Ube uphazamisa apha le nto yokholelwa i-resurrection. Kanti xa unomyeka abe ngumntu ze uyazi ukuba kuvuswe umntu
upresenta i-testimony enawukhatywa icourt. Enawukhatywa icourt because ayinazo i-necessary details. Ayikho well detailed. Because uthe uYesu nguThixo. Umbuzo uzofa njani uThixo? Kudlalwa ngawe kaloku xa kuthiwa yamvusa ke kholelwa wena. Ebehlele zawuvuka. Maye nguThixo. Yeke cha abe nguThixo. Abe ngumuntu. Ze ubone uThixo xa imvusa. Because xa imvusa wamenza uThixo. uYesu namhlanje now the Lord is the Spirit. Because wenziwe uThixo. Because i-weak point yothi uzalwe enguThixo izasibetha phambili. Because umuntu ufuneka efile wavuswa. Thixo wavusa uThixo izasibetha. So mayibe nentukhatha ezikwaziyo ukwenza mna ndiyikholelwe le resurrection Beyond the doubt. because of the doubt. So ndizothi uba ndiya esibhedlele kuthiwa uyagula umzalwane wam xa ndiye esibhedlele because ungaze uthandazele umuntu ningagqibanga nenhliziyo yakho qala uyipheke ivuthwe. That is why uba ndiza kwenza i-deliverance apho ndiza kuzofuneke ndiyiyeke le nkonzo iqhube ndiphume ndihambe ndiyobuyisa yonke into yam. Mamela ibuyisa ntoni? Funeka apha ndize ndisithi uYesu wafa, uThixo wamvusa. Therefore ndiza kusithi ke ngoku luvuse uYesu uzabaphilisa aba bantu. Funeka ngoku ndibe convinced in my heart into yoba ikho le nto. Funeka ndibe convinced. So ipower yokuthetha noThixo nothandazela ikhomeke kuba andidawuthi na. Because idoubt iyathanda uhamba izitshana. Iyathanda idoubt uhamba izitshana. Ayinam ndingumntana ongazange ndikolo. Besithetha ngento kuthiwa si-structural message. Mayingabi nazo loopholes. Mayithestwe under the eye of the scriptures. Wakwashumayela umzalwane othi yena se-beyond the scriptures. Se-beyond the scriptures. I-scripture ungapha kwazo because ikhona into kamoya efikileyo entsha. So ungapha kwe-scriptures ngoku i-scripture ngapha kwazo i-scripture. So mayithestwe. Zimandi i-scriptures. Lokho ungavuthi uthini zimandi. Structural message. Okwesibini zi-emphasis. I-message mayingathethelwa kugqiba namhlanje. Makungathethelwa kugqiba namhlanje. Hey, nibe nesono befundisa ikade kwanje lokuni. Mayingathethelwa kugqitywa namhlanje. Emphasize because mamelani bazalwane abantu abeva ukhona ndikhona ingabothusi because umuntu uthi kufezi yokuqala nicinga bani intanganye kanti ucinga uthi funeka uphindile uyicacisela ukuba nakuba izolo besivene uba ndithi kodwa ndithi okwesithathu uzawuhlala njengalotata imdinile ngoku. Ndake ndafundisa iscripture. Ndake ndafundisa iscripture esikaJohn chapter 1. Ndathatha 2 years. Abantu enkonzweni kanifundisa kuthiweni enkonzweni xa ngathi ngile iBhayibhile seseyaziwa nyanga ndiJohn chapter ukuhlekwe ezantsi sekufungiwe John chapter 1 apha
ndandifuna ukucacisa ubuntu bukaYesu nobuthixo bukaKristu, because ndandifuna siye kwi-resurrection power simbone uYesu zintoni ezimenze inkosi, kungokuba wayihamba lonke icebo likaThixo wade wayinkosi. That is why kuyabuzwa into yoba kodwa ovuma ngomlomo funeka uvume, because the process uba inkosi kwakhe, uba inkosi kwakhe ibheyiswe kwinjongo awayifincayo kaThixo waze wavuswa. Ubunkosi bakhe bubheyiswe kuloo nto, ubupresident bukatata Ramaphosa bubheyiswe kwidemokhrasi, bubheyiswe ebantwini kuba wavotelwa ngabantu. Lona ubunkosi bakhe bubheyiswe kule nto wayihambayo wade wayigqiba. Xa iqala uyihamba uthi ukutya kwam kukuyenza intando kaThixo ndiyigqibe. Ubunkosi bakhe bubhekiswa apho. Xa uvuma ubunkosi bukaYesu, uvuma into yobana uYesu ufinqile umsebenzi kaThixo. So structurally, systematic, funeka ndithethe ivesi that does emphasize, because ndifuna siyophuma somewhere. Emphasis structurally, zonke izinto mazime in order. Order number 1, zazi ubungumhlwayeli na okanye umnkcenkceshi. uApollo uyankcenkcesha xa egqiba ukuhlwayela uPawulos. Singadibani noApollo apha eplanta, sisengxakini yoba kule nto ndithi ke ngoku ii-results azifumana ngento ndizibekileyo. Nantsi enye yazo i-disorder. I-order ile lithi ayo-order lo, ayo-order le lithi ayinoba yi-order lucwangco loba ningaphazamisani, lucwangco loba lucwangco ningaphazamisani. Andithi mayiyekwe ke, uzawuzobetha nto yam, andithi mayiyekwe ke xa isonqena uphazama, kodwa ayo-order le kuthethwa ngayo. I-order le kuthethwa ngayo kukumiswa kwala manqanaba onke. Nanku uApollo enkcenkcesha emveni koba uPawulos etyalile aze ke yena uThixo akhulise. Lumka Apollo ingathi kanti uhamba ubhada. Mandiyeke le nto. Nansi ukugqibela tata. Bengike ndaxoxa nabazalwane apha emini. That enye yezinto eziyi-challenge yethu yile nto thanda i-greatness. Ukuba ne-resource kwakho doesn't make you to be ahead of us. Say that again. Ngithetha le nto with humble and rhalela ukukhubeke mntu. Into ebuhlungu, abaphambili bekumele abasemva bekumele babaphambili. Jonga i-simplicity kule nto. Xa kuthethwa ngale nto kaMoses noJoshua, abantu apha bafuna uthetha nge-father and son. Ngaphezu koba nifuna uthetha ngolo hlobo, apha kuthethwa ngonikezelwano ngokuqala kukaThixo agqibe ngomnye. Nangaphezu koba nina nifuna ukuyenza into ye-father, andiyikhanyeli into ye-father and son, but le nto mayingadominathi omnye abe yibhosi phezu komnye. Omnye umntu angacathela apha athi ngaba balenga kwi-fathers. No, I don't have to. Umzekelo, mna uThixo angangakutshileli into, atshilele mna into, kufuneka uzothatha kum le nto itshikiweyo uze wena uyisebenze. Doesn't mean mna ndi-greater than you, but it's just the order. It's just, I'm not greater than you.
is that an order? Because uMoses ubiziwe wathunywa. Xa ebona ityholo lisitha lubizo. Xa efika etyholweni kwenziwa phayana i-short course. Kodwa khulula izihlangu limbadada wazikhulula. Kodwa lahla intonga wayilahla jika nyonga baleka phina uyichole fakile imfika yapha khenke. La short course yaba sesiqinisekiso sikaMoses kule nto yakuyo. Wayengeka lenza uMoses kuFaro. Ngala miracle yenyoka yodwa boyihleka uFaro lanje. Cha into eyamqinisekisayo lebona ndidibene naye waqhuba unantsika. Xa uJoshua evela masingayitoli kule nto kunefather and son, kodwa ngaye kufather and son, kodwa ingangayindlala ingafika le ndoda kum izokhola into imapha emonti ayobhrentshi yam andidibenanga nto but yena ugude emnkcenkcesheni. Ugude yena emnkcenkcesheni. That doesn't say when the branch doesn't say anything, but uyifumene into uyesebenza. Kanti mhlambe bethandazile Thixo ndinike into. Bawo. Hayi into abendi for 40 days of abanye. Awuzubuya nanto pha. Ubuye ukhonjisa umuntu kuphela. Awusondele kandoda. Usondele kunike message wakhe. Gqibile so ufune enye into. So ufune enye into. Masiyeni kokugqibela into. Lo muntu simenzayo nako ndiza kunike ngoclass yam, ndiza kunike ngocongregation. Nako lo muntu akenzeki. Zininzi izinto ezimenza umuntu angenzeki. Wayibhaqa uPawulos. Wabona yimani aba bantu abenzeki. Zikhona izinto ezibenza aba bantu bengenzeki. Phakathi kwezinto awazidiscovayo kwibandla laseKorinte ukufa. Wabona into yoba ukufa, i-death iyaziqhwaleka inhliziyo, ibulala i-photosynthesis. Uyabona umhlaba uke wabanemfazwe awuphumi into because ulimele ushaye ngamabhombo apoisoneka. Lo mfo upoisonekile enhlizweni akazuyikhupha lento ifunekayo. Wenziwe i-death. Eyamwarisha uPawulos lento wabhala basalwana andithandi ningazi malunga nabalele ukufa. Xa eshumayela phakathi ngekho phezu komngxunya womngcwabo wayeqaphele into yoba i-death iyalimaza. Le nto yobhujelwa iyakwazi uhamba ii-miles enhlizweni. Xa ungumhlwayeli careful, not determined, no focus, uzawunyanzeleka ube nayo i-desk edila ne-death because ikhona. Funeka ube nayo i-counseling desk apho khona because apha ujonge isiqhamo uyazibona ezinye izinto ezibetha umhlaba. I-death. Wathetha eTesalonika uba benethuba beza kwesisifundo ezavesi wazi wabaxelela into yobana niyabona bazalwane ukufa kuyingozi. Xa uthe wachithwa lo mzimba sinesakhiwo ayibone sathi kuthi kokuchithwa le utshintshe iveni uzekule lo moya ukhose ngxaki but wathi ukubhubha kukuchithwa kweveni. Ukubhubha kuchithwa nje iveni. Xa ichithiwe le ungena kule, xa ufika kule ufika ustretchwa ingqondo. Yes, ingqondo yakho iyasuswa lobuhlele ngayo because ubungene nayo ngapha uzaba ngathi usisithunze ngokukhumbula abantwana bakho. Therefore funeka ungene ngengqondo entsha ibe ngathi kudala ukhona pha awufiki. Wababonisa uPawulos kodwa
yameltha laa nto kwathiwa asina-problem yadeath mos because uyayiqonda uba le nto yobhubha iyandilibazisa kwaba bantu because bazalwane ifuna uphathwa ngobunono into yosolekelwa kwabantu. Ndiyakuxelela ifuna uphathwa ngobunono kuba abantu bashiywe ngabantu bebesezihlizweni zabo. Ilula ke caweni into yomngcwabo bathi basemvuselelweni. Sisemvuselelweni nje asikhathalanga nto. Kodwa ndiyakuxelela kwa the same heart ongakwazanga uyisebenza yiyo uzovuka ngomso uyishumayeza ibe ivalekile iqalekile. Iba lichule lomhlwayeli wazi usebenza umhlaba wakho. Abantu bakho abafikileyo belinya zokufa iba nee-sessions zabo uhlale nabo phansi ubabonise bade baphile kuba uyabadinga ihliziyo zabantu. Very serious. Omnye ndamthuma wafika washumayela emngcwabeni wabuya etala ethi yeyi begilizimanga wabe umuntu oswelekileyo phaa ingumfoli ipolisi ebehamba nonkosikazi wakhe nebrother yakhe and then basweleke endleleni kwagcwala kabantu. Lo mfo washumayela ndanoba i-memorial service washumayela wagila izimanga. Ndibuza ugile izimanga njani utheni ebantwini? Hayi ndilibeka ivangeli lacaca lithi uthethile naba bantu ukwazile ukuthetha nabo na okanye ubukela i-crowd wena bonwaba because aba bantu ungenzeka uba akho mntu lophinda athethe nabo. Ithemba lokugqibela ibinguwe. Aba bantu bawuhlala nezi silonda because ufike wena wagila izimanga bawonwaba. Uyandimoshela into ndenza yona ndimoshela imihlaba. Ndizawufika apha ndinesigigaba somhlaba engekho mcimbini. Igama lenkosi malidunyiswe. Masimshayele izandla umoya ingcwele. Xa uyenza yonke le project ningayeki ufunda kuye uba luthwalwa njani uxanduva. Fundani kum because olu xanduva ngumnqamlezo wakho kuba kuthwethwalo wakho umnqamlezo undilandele. Wathi ke xa uthwele ufunde kum. Wathi kuba mna ngithobekile kunento emnandi apha besincokola noSikhosana uYesu ukufa abantu bafuna ukuthi wakoyisa ngamandla kanti uYesu ukufa wakoyisa ngecharacter. uYesu ukufa wakoyisa ngecharacter kuba yayingengomandla attracte amandla kodwa yaba yicharacter attracte amandla. So awumelanga ke ngokuthetha ukuthi ngamandla funeka uthethe uthi i-character because i-character edonsa amandla. Awunawuze uthethe ngokuthenga imoto ungathethanga ngemali. Yimali ukuthengela imoto. uYesu woyisa amandla ngentobeko. uYesu woyisa amandla ngokukoyisa amandla okufa ngothando. uYesu woyisa amandla okufa ngoxolela. uYesu woyisa amandla okufa ngecharacter. Izinto ezininzi azuzoyisa ngalo uyicingayo. Jonga isystem enkulu kwazi umgcina uThixo ngakuwe akagcinwa ngamandla agcinwa ngokufunda icharacter njengakaYesu kuba waresponda kuYesu ngokwecharacter nayo. Ukumgcina khona gcina icharacter. Ungaze uvume nangeminenye uxoka kaxoki ngazuvuma uxoka. Yabona uma uyikhethe ungazuvuma uthethe into ongayithethiyo. Uthethele kanti uthetha le because ukuxoka ukubalekisa uThixo. Ngazuvuma uxoka ungaze uthethe into ongayithethiyo. Ungathi xa uthatha imali apho uyithathele uba
ungenamali ithathele uba ithathwa nguThixo. Unkosikazi utheni imene enkonzweni make ndithathe umnikelo. Ndithi nkosikazi andizokwazi ukuthatha umnikelo kuba andinamali, ndiyayifuna la mali yakho. Into enondithumayo into yoba ndicela imali uba ndinikele ndifuna imali. Andizuthenga enye into kanti ngapha ndithetha asingaxoxisaneni, siyambalekisa uThixo. Jonga ngoku apha, cela ukuba ndisajonga ngoku apha eSouth Africa udumo ubuxoki apha uba icawe isengxakini. Ayikho sengxakini icawe tata, icawe ayikho sengxakini. Kukhona abantu abasixokisayo. Uyazi icawe isentweni le nto bakhala ngayo i-regulation. Hamba uye ku-subsection, uye ku-section 2 we-constitution, u-subsection 7 ukuya ku-39. Eza sections zi-emphasize i-Bill of Right. Mamelani bazalwane, le nto i-Bill of Right le bekufanele into endisecaweni. I-Bill of Right ithi ufree wena ukunqula ngendlela othanda unqula ngayo. Ufree ngokwe-Bill of Right. Yawugqiba ithi i-Bill of Right, section 7 up to 9 ithi xa bukwingxaki apho kukhona amalungelo abantu ophulwayo, ne ugovernment unelungelo lokuyinvoka intervention. Aka-intervene kuba efuna ubulala cawa, uintervene kuba efuna ekhusele amalungelo angabe ayophulwa. Nanga amalungelo afana ngophulwa impilo yabantu, uba healthy. Senje bayina sorry le dadebeza njani le nto health ne safety health ne safety nezinye ziyabizo. Kuthiwa xa lo ezo religions zicaba ziyayophula funeka invoke what you call invoke i-regulation. I-regulation ayizikophula mthetho, ithi xa siye sawelwa yindlu funeka phendule lo benisendlini yakhe. Xa sithe sangena emanzini sahamba namanzi lo bebhaptiza funeka aphendule because i-right yabantu bane-right abantu to live, bane-right to live. So xa bethe ababhubha abantu kuyanyanzeleka ayimpose ke ngogovernment apha akafuna ulimaza mntu but ufuna uexercise i-Bill of Right. Mamela ke ngoku mamela into yokugqibela. Uyabona xa kuthiwa kwi-state of emergency, i-state of emergency kuthiwa maqale kube ku-1 2 3 4 mhlawumbi kuthiwe ngenxa yezi zinto zikhoyo inantsika le nto i-state of emergency kuthiwa hlalani ngezindlu zethu le nto COVID, kuthiwa hlalani ngezindlu zethu kulinyithwa igathering. Akubulawa mntu apha, ku-exerciswa into yoba amalungelo wabantu makakhusele because banelungelo lophila. So mamela ndibuze ukugqibela, siyaxoxana apha, akukho rhulumente ozawuza ne-developship laws eSouth Africa ngoku. Nansi Zolani akukho vukelo apha, asinavukelo. Xa besenza i-regulation abazophula amalungelo wakho okhonza, abazukunika message. It is about wrong xa bekutshintsha idoctrine. Yabona bekutshintsha idoctrine sifana siphakame silwe because kutshintshwa idoctrine. Lo mntu akazikwenzeka kuyenyanzeleka ke ngoku wena uyokulwa because akuzitshintshwa doctrine. Akutshintshwa ntoni? Kuthiwa xa umntu enze le nto kufuneka azophendula. That is the regulation. Ayenzelwanga cawa qha, yenzelwe zonke izinto ukuze bakhuselwe abantu. Uthi omnye kum lifikile ithuba loba ibandla litshutshiswe. Ndithi jongani bazalwane, alikafiki ibandla batshutshiswe. Funeka uze litshutshiswe ibandla kususwe la section 2. La section 2 kazawususwa uzawufana na la section 25. La section 25 uthetha la section 25 uthetha kanti uthetha into section 25 lo uthetha ngomhlaba. Bekufanele uba utshintshiwe. Xa ezawutshintshwa funeka kuyiwe kwi-legislation, kwaxoxwa kwi-legislation, kwagqitha kwayiwa kwi-consultation. Kwi-consultation kukho thina, kukonsultwa thina, kwabuya kwi-consultation, kwabuyelwa kwi-legislation, ipasiswe nge-2/3 majongo. Sabe siphi? Sabe sikhona. Ayizuvela sekuthuthisa ibandla because funeka kususwe funeka kususwe i-Bill of Right ukuze sibe siyathutshiswa. Kuthiwa sinalungelo lokhonza.
asinalungelo lonke lokushumayela ngohlobo asina alitsho asibonke ngekatsho safe ezokuzathini endijonga si-right kuthiwe siyi-religion si-right kuthiwe siyi-religion because laa nto yoba i-religion sinceda kule nto yoba sisuke on your marks sonke njengale nto ke yakalija nalam eliyo ke nabaprofethi bakabhali yayingathi bayi-religious bonke phaa kodwa guess what baqala babakhonza ngendlela yabo abaphuma zizatsi kwangena lo mfo wakhonza kwaphuma izatsi therefore thina sinelungelo loba nathi kuthiwe ziyiyo zisuke entanjeni kunye and then kuzokugqibela thina so asikho sengxakini asinabadlali ezawufikela solana bakokeleni abakhalayo ingakani babaleka nedebt bakokeleni because asikho ngxakini because uthe azalwane funeka siyifunde i-constitution njengoba xela enye into ba kulaa constitution thina la bill of right bekumele ba okay mandithi ithemba kwam masigcineni izinto ezigcinwe nguThixo ngohlobo azigcine ngalo. Now i-bill of right ithi bill of right abantu mabakhusele. Umzekelo xhego xa e-area yakho kukhona i-train yaphuma i-train yangena ezindlini kulinyazwe impilo yabantu apha unophakama xa ngumfundisi because wena uthanda abantu njengoba uThixo bathanda uzawuphakama uyobathethelela ungasebenzisi Bhayibhile usebenzisa ukukhuselwa kwabantu. For that matter uyakwazi nombiza no problem protector. Therefore bafundisi funeka niyazi into yobana abantu ngabenu ereni ngabantu benu and nizabakhusela nge-constitution yase-South Africa. Bathi abantu ngisathana urhulumente wasuka apho wayeNigeria abantu belimele wayobalanda bezikelwe zibelishipela urhulumente wathatha i-resources wayobalanda ungisathana njani. Hayi bazalwane masingaqaliseni uyabona zikhona into ezingekho right kodwa now let us appreciate God ngecountry asinike yona because sizabathandazela njani abasemagunyeni sikwicala lobandamanya. Kwake kwathethwa into apha nguYesu bathi kuYesu Yesu bawo umcimbi weteksi uthini waqonda esibandlibazisa abantu ndinomsebenzi wokwenza lo mntu wajongani kuba lo coin kodwa uKhesari watamba ntonika uKhesari okwakhe. So let us pray for xa uthandazela i-leaders awuthandazeli siqu uthandazela i-office angene kuyo. Kukho president ezakubavotela ndingakholelwa ngabo kodwa ndandinyanzeleka because funeka ndithandazele i-office. Ladies and gentlemen, ezi zinto ndizidibanisa ngolu hlobo ndizidibanisela ukuthi singakulinge sidayivethwe sinomcimbi omkhulu apha. Singakulinge sidayivethwe sinomcimbi omkhulu apha. Sinomntu owileyo apha sinomntu emele uba siyamenza apha sibhiza apha. Gama lenkosi malidunyiswe. Bancede le nto siyithunyweyo izakwenzeka. Into endifuna siyenze ndifuna sithi kuThixo enkosi siyanquma kwakhona sithi le nto yokwenziwa kwalo mntu izakwenzeka. Ndifuna sivumelane sithi siyaphinda sithi inkosi le nto noba amadolo wethu ebetyhafuza ezinye izinto kodwa lo mntu ufunwayo samenza. Abaculayo makacule le nto enziwayo, abathandazayo mabathandaze into enziwayo. Le nto enziwayo ifuna uculwa le nto ethwani le nto ithandazayo le nto enziwayo ifuna uthandazo. Le nto enziwayo seba yonke into masiyenze ngale nto
side siyifinca. Sizayifinca lento. Sizayifinca lento. Xa sisifincile sikhosana, yazi kwenzeka ntoni? Xa sifincile aba bantu bazawuhamba beze kuThixo. Yeah. And then asizulu napho siyakhona. Yazi yapha. Ezulwini siyovaya. Xa sivaya ezulwini sizawuphinda sibuye back emhlabeni. Because ingxaki kaThixo wayemfuna umuntu abesemhlabeni. Kwenzeka lento yoba umuntu wawe ayipheli into ayithetha. Uzawuphinda uThixo abuye back nalamntu. Mamela ezulwini asiyanga ukuhlala. Abasebepha basilindile. Mamelani baza xa sifika phayana jonga ezulwini lento kuthiwa ku-pens down. Emhlabeni kubhala itest. Xa udlula emhlabeni ku-pens down. Kuyiwe ecorrectweni. Kwi-marking. Phaya emarkisheni sizawubuya sipasile. Sibuya ngo-chapter 21 we-Revelation. Apho khona sihlanje ngomakoti. And then mamela phaya ezulwini xa sipresentwa sizawupresentwa deske thina nge-appearance yethu silenze izulu libe litsha. The heaven will be new, the earth will be new. Lo mhlaba mdala uzikwenziwa nto nguThixo. Qha into enziwa nguThixo obalulekileyo apha wenza lo muntu azambuyisa back. Uzawubuya na? Sizawubuya na? Ndiyabuza. Because ngoku lo muntu uzawuzajonga abazalwane into enje lento injana nene. Into enje apha umhlaba omdala. Apha lizulu. Sizawuphinda sibuye apha. Siphume apha. Qha aba benzayo mababenze lo muntu uzawuza apha. Afika apha sawudlula lithi ngu7 years qha. Xa sifika sonke. Kula 7 years kuyasefa. Ndinombono wakho urhala usithi Thixo unegrace. Ndincede ulifake. Uza kutyhafisa uThixo athi uzandenzela umsebenzi ube mninzi imvelo yakho inesono. Awuzukwazi uphinda ubuye futhi. Because andinaye Yesu uzophinda afe. Bonke endibafunayo ngabo ndifuna abantu abangazuphinde bawe, abangana nature yakuwa, abazawuphila naphakade. Uzanimosha wena. Kuthiwa xa ipresentwe ezo zinto nguThixo, kuthiwa uzawuthi wena ugwebe kakuhle bawo. Ugwebe kakuhle because uzawube icacile lento agweba ngayo. Therefore, guys, lo muntu simenzayo uyafuna. Nangaphezu koba besimtyala kwi-institution ebebambele nje pha. Otherwise apha afunwa khona ufunwa in heaven. Ze apase pha xa etestwa escrutinizwa ngoYesu. Afane noYesu. Ascrutinizwe ngaye, agwetywe ngaye. Kujonga uthando lwakhe, kujonga lukaYesu. Kujonga uxola kwakhe, kujonga uxola lukaYesu. Kujonga intoni yakhe, kujonga kaYesu. Kujonga nejonga kaYesu. Kujonga nejonga kaYesu. Kuthiwa upasile phuma ngapha. Phinde kujonge abantu, kujonge kaYesu. Phinde kujonge abantu, kujonge kaYesu. Mamela ke uba mna ndiyafana noYesu. Nina nizawugwetywa ngam. Nizawujongwa ngam. Uba mna ndapasa, nina nizawugwetywa ngam. Sawugweba kunye naye. Uba ndapasa mna ndizawuthunywa kwe. Khawuye kwela cala. Kushota abantu. Khawuye kwela cala bafike bathestwe ngapha. Kuthiwa amadoda ndipasi. Indoda enkulu umhlumcimbi wayo ngconya mina wedini. Kuthiwa umhlumcimbi wayo. Kuthiwa umhlumcimbi wayo. Sigwebe kunye naye. Uyaba mnandi bazalwane. Le nto ndiyithetha ndibaleka nje. Uyasikwenzela ntoni? Ndithetha ndibaleka le nto kodwa inyani. Masiyazini uba lo mntu simenzayo naphantsi kweyiphi imeko funeka ehambile. Kuba sinoThixo ongazutshintsha mhlaba, otshintsha umntu azamse ezulwini ambuyise emhlabeni aphile umntu unaphakade. Umbuzo uzawubuya na? Ima ngeenyawo zakho. Uzawubuya na? Ndicela sithi izandla zethu. Ngicela sizathu zeklasi. Come on klasi. Kodwa sesilala ikhonto enivileyo. Ngicela bathi abavileyo bafundileyo athi no ikhonto esiyifundileyo. Hallelujah. Masithandazele uzakwenzeka.